Ia, ni bula vinaka. Mai veivuke tale ga vei Brasbo. Se mera mata ga na job sa caka rawa na kana. Okay guys, welcome to another beautiful vlog. This is my brother Victor. Io, bula, dou bula mai Viti. Bula mai Igiladi. Io, bula mai veiyasai vuravura ni sema tu mai kina. All right. Okay, welcome to another project vale. Let's go. Io. Au tale sa kauti vei koni, baleta ni cava nomudou, keda na kai Viti ne, kevaka me tou sa dede mai kina, kedatou rawata. Sa rauta sara ga qo, dua na, io. Dua na pellet qo, sa qai dua tale na pellet sa dua qo. Balance taki vinaka ga. Gona ga tubu kina, biu tale ga pellet. O, sega ni balance na ka. Okay guys, now we are just filling in the pellet so that the crane can lift it up and take it to the roof. Catch toka. Upside down. Io, ni balance vinaka. Problema. E tutu vata. Balance taka vinaka ga me edge, edge. Veitalia me lala tu na loma. Qori. Io. Set. Okay, next. Guta. Io. Set qo. Set qo. Ka qo vuki. Vuki tale. Vababataka mai cake qori. Sponsor tale tu vei na mata job. Qori. Set me set qo ka lalai tu ga, io. E, dua noqu father lele ya. Ko e lutu sara ga vei na ka vaqo. O ratou tara bure vaviti tiko. Qai sisi mai cake. So guys, today we'll be putting the tiles on the roof. So thanks so much to this beautiful gentleman for stopping by to come and give a hand. Okay. Toso. Yes. So we are just trying to measure out. Ist es noch zu sehen oder müssen wir einmal einziehen? Ich glaub, geht. Ne, es geht. Yeah, it's okay. Aber next Mal, keine Farbe. So guys, we are measuring now four tiles, four roof tiles, one line, four roof tiles, one line, so that. Ist zu wenig Farbe. Yeah. Reel, reel iko. Me lesu tale na kala i loma. Haben wir noch Farbe bei dir? Iko na reel taqori na kala vaka me blend tale i loma. Blend vinaka tale i loma. Oti sa qo dre tale o papa ya sa. Oti ga. Reel vinaka ga, oti sa solia tale vua. Alright. So guys, we are measuring like four tiles, one line, four tiles, one line, so that we can get the exact, all the tiles in a straight line. So these tiles here, I did it last time. It's just for practice, and yeah, it's working. But we have to take it all out and redo it again. Toso boys. Guys, we finished. marking everything. Hier müssen die hin. Diese. Ist jetzt blöd. Ia. Mai. Wir können jetzt alle diese freistehende, solange wir hier nach unten stehen. Alle nutzen. It's not. What do you mean? Here, goes a little bit more here. Wichtig ist, wir bleiben immer an dem Strich. Wenn wir nicht bleiben, dann müssen wir ein bisschen schieben. It's important that we are on line. With the red line. So, wir müssen jetzt aber Klammer, ne? Ich hol mal Klammer. Eine? Okay, guys, now we are putting it. Move your feet. And on the way. Okay, now we have to make it straight. Because here, see, it's falsch. Ist falsch? Yeah. Ah, it's not the line. Yeah. Eugen, du kannst mir die aber mal geben. Aber warum denn? Aber die erste war gerade. Warum sind wir denn nicht in einer Linie? Nee, geht nicht. Dann, sonst gehen wir wirklich so, ne? Ja. Geht nichts. Muss ein bisschen da. Ja, ja. Einer geht höher, der andere noch höher und dann die alle hochgeben. Ja, verteilen. So guys, I'm just here with my wife, putting all the tiles of the roof. Kati vakadua. Kati vakadua. We have no light. Eugen, passt diese? Now this is little bit to you. Yeah. Yeah. We have no experience. But we can make our own experience. Oh, my bum is already super painful. No one taught us how to do it. We just try. Ich brauche ein Kissen. So after two, then comes this piece of rod. So this, you could see we are not nailing the roof. We are just hooking it with this. Oh, it's one, I know. Huh? Huh? Wir müssen Essen holen. Hast du Lust oder hier oben oder essen? Eine Stunde. I can do this alone. It's okay. Go. Ich komm sonst hoch. Ja? Okay, guys, another update. So our first four lines has reached here the top of the roof. Look. Seid ihr fertig? Ja. Ja, wir haben gar keine mehr. A sivia tale na ono qo. Okay, das ist genug. Pause. So, komm, komm, wir gehen essen. Okay, essen. Brother, vata qara tu ga i ra qo. Veisautaka. Kep. Ko qo re. Io, qo na uluna qo. Kep, kep, kep qo. Okay. How was it? Straight? Okay, now we have to go on a lunch break. Okay, halte. Ich möchte essen gehen. Nicht Krankenhaus gehen. All right. Naka turaga. Taimi ni kana. I, brother. Keitou i ke se bera vakadua ni dua me taubale me vuki liu. Kabakaba ni loma ni vale. Oi, na cava qo na juice? Oi. Oi, ko keitou mai. Schön? Okay, guys, see what we've done so far. Is it straight? Gerade oder nicht? Boah. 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 Sehr schön. Kati vakadua. Ha? O ratou qo na vosa levu. Basa. Lunch break. Cyrus, shall I dish you or that's with meat? Chinese. Give me nur ein bisschen. Yeah? It's okay, sir. Kartoffel. Okay, guys. The second four layers, four rows is finished. Now we have to get the next load. So I have to go down and help the boys bring up the stone. Ja, aber jetzt der da drüber nicht. Dieser? Ja. Ja, jetzt ist besser. Okay, next. Mister. Move up. Yeah, I think that's okay. Io. Next. Okay, I think now going up. One up. Check the line. Cross check. Which line? Yeah. Looks good. Oh, nice. Okay, guys. Now we finished the third line. Now we have fourth line coming. Yaga toka na nona vakasama, brother, ko na nodatou pasipasi, e? Pasipasi. Now we're gonna use the crane to just put everything on top because it's hard to use it manual. Dua na pallet, dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. Tolu tale. Sega, vaka vei au sivia. Baleta so sa excess tu cake. Lima. Io, e tolu beka se va na. Qori, brother, stand by ga mai e lima. Okay, stop. Zero. Ele. 15 or 16 for aya, for vier. Bah. So here is 10. Dan zwei, vier, sechs. Set. Katsi, how's it? Are you happy? Super. Let me see the line. So this is our fourth. This is our fourth line. Look how straight it is. Guys, none of us here working here today have experience or had an experience. I think only Papa, but only building a house, but not because this is supposed to be done by a professional But they people also did it on their from house. Companies. They also did it by themselves, but it's already 30 years ago. Yeah, 30 years, 33 years ago, 32 years ago. How do you know? Ah, Connie, your age is the same with the house. 31. Toso, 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 toso. Qo, uluna tiko qo. Qo, vadabera, a mai vadabera tu qo na turaga ni Kadavu dua na tiles, dela ni vale. Aica. Aica na dodonu ni liga tu qo. Dodonu ni liga tu qo, veve ga na rula. Veve na rula, duka na sovu. Yavu na sovu. Yavu na sovu, sasa. Okay, kedaru me daru tosotosoya mai. Me yacova na mark red. Daru va tap tap. Yeah. Io, io, too much. Too much. Io. Sedo. Okay, guys, another water break. Io mai. Here. Here, au qai tuvatuva so dua. Sega, sega. Tukuna me, tukuna sega i ke. I ke? Io. Okay. Baleta mo na mo start ke, na mo start sara ke. Here, here. Zu mir. Zu mir. Io. Oh, stop. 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 Ja, runter. Runter. Ja, set. Ah. Oh. Stuck. Okay, daru vagalalataka. Ori. Toso yani. Yes. Vamaluataka. ga i keri. That's kaput. Tara. Ia. Oh. Oya, oya. Luta le sele. Sele qori. Sele qori, sele. Musuka. Me teni ra, me kuni cakacaka lutu. Se, musuka. Set. Io, qo set ka 17. A set qori, sa dua qori se i ke? Sa dua qo. Sa tekivu cakacaka, sa tekivu sara ga mai. Me kodori tu e totoso vatu, e. E vitu qo, dua, rua, tolu, va, lima. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. 10. 3, 6, 9. 9, 10. Set. Aro sara ga qo. Biuta ka tu ga kere kena pela. Io. Aro sara ga vule. Kati. 20. Because hier komt die Fenster, so is minus. Jo. Ein bisschen, ein bisschen zu mir. Ein bisschen zu mir, drenu iko. Set, stop, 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 stop. Runter. Runter, runter, runter. Io. Set. A set qo. Fighting. Gunu wai, gunu wai. Okay guys, now we have to go and see it from afar. Many thanks to our new foreman. Qo, turaga ni koro mai Gutu. Ha? Boah, schön, man. Raica ga. Grada. Grada. Yeah, it's okay. Ik maak daar, du bringen. Oh, nee, nee. Fenster. Nomu father sara ga, nomu foreman sara ga. Ko sa kati. Koni. Hilfe bekommen haben von den Männern von Patti seine Landsleute. Ich bin dir dankbar für diese Speisen und bitten deinen Segen. Amen. Emeni. Na, wir werden mal schauen, ob es was ist. Wo kommt diese Wassermelone? Von Lidl. So Italy. I think so. Sweet. Sehr süß. Victor is putting the taqari cake. Yeah, tiles now. Good. Grada taka ga i ke, tak. Yeah. Wele. Qori, otioti. Otioti qo me qai dabe o koya qo sa dabe sara vata kei na laini. Raica qo, laini sara ga qo. Gona ga e leka kina vale, a veitosotoso ga mai vale. Qori. Wele. Let's go. Okay. Mai Koni. One up. One up, one up. Oh, Fahrradtour. Fahrradtour, gaunisala. Fahrrad und ein Bus. Perfecto. Next. Mai koni, mai. Naka. Toso. We tolu, we rua. Oti, oti. All right. Okay. Toa! So after we lay all it, guys, after we lay everything, then we just have to make it straight on the red line. There's a red line here. And then just tap everything so that sits properly. And then you use a clamp just to hook it. So there's no nailing on this. We are not doing any nailing or screwing. We are just hooking it. Lima ga na binibini. Gangsta. Gangsta. Au siro yani. Io, me daru vadabera vinaka na pellet. Sa qai kaba tale. Guys. Ko sara ga qori, dabe sara i keri e dua. Okay. Siro. Tara vinaka. Tara na botana qori. Io, sa tu i sau. Qori, oti, oti. Nomu sele. Okay, here. Mai. Ho. Io, zu mir. Stop, stop. Runter. Kaci. Lima ga. Fünfmal. Ka pasta ga mai lima qori. Lima ga? Io. Lima sa peke ni. Peke ga ni. Io, peke ga mai taba ni next line. Peke ga mai dua ga na pellet. Io. Runter. Runter, papa. Runter, runter. Mehr. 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 Oh, it's problem here. Io, next Palette here. Set. Gadreva na wai. Okay, guys, we just have only three rows, three rows of four left, and then we'll finish this whole side of the roof. So one, two, three. Three rows of four. Tilo. Na gap tu biuta sa dua, keitou na biuta na keri. Ke rawarawa, ke tora ni veipai sa dua ga tiko i ke. Oi, bibi qo. Tu biuta ni vana kabakaba. Keitou rawa ni kaba sa dua. Io. Io, here. Broken here. Io. Qai noqu i cake. Okay, guys, now we are just ready to finish the last line, last four lines, four rows. See how much we have done. Vacava. Veve na rula. Veve na rula, yavu na sovu. Yavu na sovu, nodratou bole mai Kadavu. Vana pellet, pellet. Yeah. Okay, guys, now we're starting with the last row. Look at the neighborhood. People are watching Portugal game, having barbecue, sitting outside, enjoying, and only these families, we are working. Get on the other side, Papa. Spesa. Ia. Dann du mache die das. Right. Nein, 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 nein. Falsch, falsch, falsch. Ja. Okay, mach das. Mai. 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 One more, one more. Vo tale e dua. Dua ga na tikina. Eine? Vier? Ja. Last one. Koni, I think you have to ladder. Okay. Hooray! Hip hip hooray! Kaila, hey, hey, hey. Now put the hook. Ура! Русские победили! Ja. Boah. Hier. Was? Kommt hier, passt nicht, aber kommt die letzte, passt. Veve tu mai loma donu, yaco mai na oti, dodonu vinaka tu. Qori Koni, nomu hook. Eine da Mitte. Vinaka turaga. A mai coba oti tu ya na ka qimaqima ni. So. Ia, leta here. Ka qimaqima ni tiles. Feierabend. What you want to do? What you want to do? What you want to do? I want to put it here. Do you know how to put it? Like this, bottom, then hook. Yeah. Set cut. Yeah. Das ist nicht sehr, ne? Okay guys, now we've come to the end of our work on Project Vale today. So that opening there, that's for the window. And many thanks to these two foreman from Gütersloh. Yes. Brother Victor is the head foreman, and this is manager, manager. Manager. Kati matana. So next week, Saturday, we'll smack on the other side because we need a lot of hands on deck. Okay, my coffee. Okay. Coffee time. What's this? This is Sa na qai yavu dina na sovu na keke. Yes, I'm gonna be on appetite for Kuchen. Without you guys. What the families are for, man. Okay, then we accept it. But we still appreciate it. Taura na nomu beki. Qori. O dabera vinaka e botona. Check e vole cava. Macawa dua. Oi, sa na tara tu beka. Sa na qai lai biuti muri. Okay. Biuta ga na boot me rawa ni kua ni yavavala. Siqeleti. Cava tale, handy. Papa. Vielen Dank. Kein Problem, alles gut. Sehr gut geholfen. Ja, kein Problem. Wir gucken nächste Woche, ne? Gut, ne? Ja. Dann haben wir gar nichts, dann kommen wir wieder. Okay, set, yeah. Okay. Qai tavi ga mai. Me rawa ni vakarautaki tu o mama na tau. Bis zum nächsten Mal. Schöne Grüße zu Hause. Ja, Victor, mach's gut. Schöne Grüße zu Hause. Dankeschön, Komm gut nach Hause. E cava? Io, tibi, tibi. I vei? Sa dua na gap qori e ciqi tu kina. Sa vakavi tu kina. Oi, boys. Na video ga qo me qai dedicate-taki tiko vei Bainivalu, Bainivalu. Pate, ni sa lako i vale qo. Oi, o Joe Bainivalu? Joe Bainivalu. Lako lai, lako dua na sere me dedicate-taki vei nomudrau. O Dreu. Oi, Dreu, raica na tamata qo. Io, ke sega o turaga ni Kadavu qo vata kei noqu brother, turaga ni Yacata, sega. Na vale qo e. Qo Dreu, talavea na koya tara tu o Sairusi, na foreman levu. Raica na dodonu ni rula tu ya. Veve na rula. Veve na rula, ratou mai Vanua Levu, ratou vayavua na sovu. Ratou bale mai Kadavu ya. O ratou i Nadroga veve na rula, o ratou mai Kadavu yavu na sovu. Io. Okay, guys. Hope you guys enjoyed the Project Vale vlog today. Sorry about some of the big words we are using. And we have to say goodbye. Vamoce. Guten, goodbye, what's up, man? Tschüss. Tschüss. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Subscribe. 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 Ina tama ko lora.